Grabe yung dinaanan ko guys. Grabe guys. Taas. Grabe guys, mataas. Ito ako dumadaan. Siyempre guys, babalik kami yan. Bibijayan guys. Sinabi ko nakaraan na babalik kami dalawa. Ayan, ayan pa. Sa bundok na to. Bundok na yun guys. Malayo pa. Ayan. Yung sa ano na guys, yung sa mababa lang. Taas guys. Grabe yung bundok dito guys. Matataas. Grabe guys oh. Dito ako dadaan guys. Hirap. Parang nakakati yung paa ko guys.